Po trzęsieniu nareszcie. Matko. Może Sasza wie, o co chodzi. Sasza! Co? Wiesz co było to trzęsienie ziemi? Nie wiedziałam, że komuś to właśnie powiem. Ale o co chodzi, Sasza? Powiedz mi. Dobrze, jak są trzęsienia ziemi u kogoś na wakacjach, to znaczy, że demony powracają. Co? Co? Demony? Tak, demony. Więcej ci już nie powiem. Cześć. Ale Sasza... Jak to demony? Ja się boję demonów. Dobra, Luna. Ogarnij się. A, nie. Fuj. Dobra. Co to jest? Dlaczego ja tak lecę? What the fuck? Gdzie ja się znalazłam?